الحمد لله رب العالمين، ناصر عباده المؤمنين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الذين قاتلوا وقتلوا لإعلاء الدين، ومن جاهد جهاده إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. رواه مسلم. Aziya noya bosóror 1 tarík, 1 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyaré házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila Allah subhanahu wa taalar beintaha cukuriya. Allah subhanahu wa taalaye Arkan Rohingya Salvation Army re 2016 lóti 2026 foijjonto Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor amonolla kaim raikké de yíanor uore mehénnot, muckil, tokolif ar emtahánor baade uddá Arkan Rohingya Salvation Army re hamor uore kaim raikké de yíanor uore Allah subhanahu wa taalar beintaha cukuriya, alhamdulillah. Ar mor fura Rohingya koumottú yían buzí luwa foribó. Añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, íbar niyot Allar loiyaré yían fakka accíl de, nizor kúcir zindigiré kurban gorí, Arkanor zominor mazé goliyaré, Rohingyar nojuwan ókkolor fuañre tákiyaré, duk hoctho mehénnotoré bordac goríyaré, nizor aram biyaramoré kurbani diyaré, Rohingya koumoré ettefak ar ettehad gorí, Rohingya koumor azadiré hásil goríbolla, Rohingya koumor cántiré kaim goríbolla, Allar loi wadar mazé fakka accíl, ar endilla fura Rohingya koum loiyaré wada goijjíl. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala íbar beca beci cukuriya. Allah taala añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununiré fura Rohingya koum loiyaré ziyán niki wada goijjé, e wada yíanor uore añárar amir sadek de tolla, cócca de tolla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Army re 2016 lóti aijja noya bosóror 2026 foijjonto hamor uore baki raikké, Arkanor zominor mazé kaim raikké. Ar zibá niki Rohingyar ducmon, zalem terrorist e asé, íbar loiyaré lorai goríbolla buliyaré Allah taala añáráre kobul goijjé, ar Allah pake añáráre lorair mazé beca beci kamiyabi yó der, alhamdulillah. Etolla mor fura Rohingya koum, zibá añárar amir Abu Ammar Jununi asé, onora íbare hono halotor mazé no foriba. 75 bosór baade añárar uggwá amir, añárar uggwá lidar faiyé de, añárar uggwá kimoti lidar faiyé de, íbare onora hono halotor mazé no foriba. Arekkán onora yíano yad rakíba, hono halotor mazé no foriba. Añárar amiror duk, hoctho, mehénnot, iínoré Allah subhanahu wa taala hono halotor mazé zaya no goríbo. Allah taala koribi muddotor mazé Rohingya koumoré añárar amiror hoctho, mehénnot, ekhelas, niyot, iínor borkote Rohingya koumoré azadir neemot loiyaré malamal goríbo, azadir neemotor giros banaibo, Arkanor zominor giros banaibo, incaallah. Ar añárar amir ehónor mazé ziyán emtahánor mazé asé, yían Allar hukum loi roiyé de, Allar hukum sára honó cis ói no fare. Onora fura Rohingya koume ummid rakíba, ar duar mazé yad goríba, an korib Allah taala asan gorí dibo, ar Allah taala hár emtahánor baade asan gorí de de. Etolla onora fura Rohingya koume añárar amiroré duar mazé yad rakíba, honó halotor mazé no foriba. Yar baade añí fura Rohingya koumor bútore ó nojuwan ókkolor cúkuriya ada gorír, ze nojuwan ókkole nizor bou fuain, nizor maa baforé cúriyóre Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor cántilla buliyóre cúruttu lóti aziya 2026 foijjonto tokolif hoctho utáiyóre mehénnot gorédde yíanor uore ítarar beca beci cúkuriya, ar ítarar maa baf, ítarar bou fuaindoró beca beci cúkuriya. Ar Allar rastar mazé mehénnot gorédde nojuwan ókkolor, nojuwan ókkolor maa baf ókkol ar femili ókkol, onora Allar hañsé beca beci kimoti. Allah taala onorálla duniyat ahérator mazé beca beci fozilot ar kamiyabi raikké. Onora honó halotor mazé perecan no óiba. Ar zedún cúhada ókkolor maa baf asó, onoráre beca beci cúkuriya. Onorálla Onora Allar hañsé beca beci kimoti cóksiyot ókkol, nizor fuain cóhid ódde yíanore onora honótte zaya no buziba. Bolke zedún cóhid óiye, ítara yó nizolla jonnot wajib gorí loiye, ar onora ma bafolla yó jonnotor rastare asan gorí diye. Hádisor mazé aiccé, uggúa cóhide 70 gua jahannamot zargói de, endilla nizor hándanottu 70 gua jahannamot zargói de, jahannam wajib óiye de, endilla maincóre nizor cufaric loiyóre jonnotor mazé dahél gorá dibo. Aró zedún niki mor báiyain ókkol Allar dinolla bóliyóre zedún niki gereftar óiye, Allah taala tarár ma bafore ar femilire sobore jomil ata gorók. Mor báiyain, yían buzí loiyó, ham yíanor mazé kessú cóhid óibo, kessú zokmi óibo, kessú gereftar óibo. Incáallah, ze báiyain ducmonor hátor mazé gereftar óiye, inor bodola loibolla, añára inor bodola loiyóre zair, incáallah, onora bilkúl porecan no óiba honó hálotor mazé. Yar baade añár fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót, ze ze zagar mazé asó, onora nizor decór muhábbot ar Arkanor zominor mazé, Arkanor zominore honó hálotor mazé no búliba. Fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót asó, onora Arkanor zomin ar Ruáingga koumor azadi ar cántir ummidore onora hárai no feliba. Incáallah, añára mehénnot ar kurbanire jari raikké de óite gile Allar wada de ki, añára Ruáingga koumor azadi ar cánti faiyum. Etolla añí fura Ruáingga koumor nojuwan ókkolore fitino dawot dir, onora Arkanor mazé aiyó goi, onora mili zuliyóre Ruáingga koumor azadilla bóliyóre onora mehénnot goró goi, onorare fitino dawot dir de. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yían zanai dir, añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbaye Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amanolla duniyar zaga zaga cura ókkol banai diye, ar inore ehóno noya bafe mozbut gorá giyé. Ar ze decót, ze zagat cura ókkol bana giyé, e decór, e zagar cura inore onora furafuri etemad ar biccác gorí faribá. Hás goríyore ziba miliciar cura asé, íbare noya gorí, mozbut gorí, moidani mojlise curar faisala loiyore kayem gorá giyé, onora íbare yó mukammal etemad gorí faribá ar biccác gorí faribá. Añí yían fura Ruáingga koumore zanai dir. Ar miliciar mazé ziba niki furan cura accíl, íbare kensel gorí diya giyé, íba loi mortos loiyore honó rabeta nai, honó taalluk nai. Ar añí yíano zanai dir, hár decór, hár zagar báiyaindóre, amir sáfe ze nezam ókkol banai dil, e nezam mutabek hár decóttu, hár zagattú, ze báiyainde cúruttu loti loiyore curar matahate taawun ókkol goittá, yíayo e nezamore baki rakíyore curar matahat uwa foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yían zanai dir. Ruáingga koumor bútore hár thaime thaime noya noya dúkabaz ókkol uçé, onoráttu inore zani raká foribó, sinno gorí raká foribó. Yar age yó añí onoráre zanai di, añí Cék Burhán Kuwalaiyore dhoilla bodhoilla dorot ókkol deháiyore dúk ókkol diyé. Ar añí Cék Burhán edde ar komandar muhtaram Ustad Kháledor dormiyanor mazé anbon óiye buli hoiyóre dúk ókkol diyé. Añí onoráre sáf goríyore zanai dilam, yíayo arekkán dúk der. Añí Cék Burhánore muhtaram komandar Ustad Khálede bicí mojbur goríyore domki diyore rakí de. En hoiyóre dúk der, inor kessú hakikot nai, añí onoráre kúliyore zanai didde. Yar age onorá hoi faro, añárar muhaddes sáb, janab Mustak sábor hókkor mazé yó hoil, hóde amir sábe muhaddes sábore mojbur goríyore rakí de, yíayo endilla hotá in hoódde, in noya gorí dedde no, yar age tó loiyore, eilla dúkabaz ókkole dúk gorí gorí aiyédde. Etolla onorá añár sombonde ziyán niki hotá hoór, onorá yíanore honó hálotor mazé biccác no goríba, in dúkabaz ókkolor noya noya dúkabazi. Endilla yar bútore aró noya noya goríyore dúkabaz ókkole dúk ókkol der, ARSAr hás membor kuwalaiyore, ARSAr hás manúic kuwalaiyore, yían ki buli hoilé? Hóde ARSAr curar mazé golile morkozottu foicá fa, hamot dua gorá no fore. En hoiyóre dúk der. Yían ar in óilde sorasor golot, inor honó hakikot nai, onorá inore honó hálotor mazé biccác no goríba. Kiyólla hoi faro na? Azadir rasta ziyán asé, yían foicá hamader rasta no, yían bizines no. Onorá beggúne zano de hotá, foicá loiyore dec no fa, foicá loiyore azadi no fa. Toi ARSAttu foicá loiyore ham gorór hoódde yían keéngorí biccác gorá zaibo? Etolla yían sorasor golot, onorá inore honó hálotor mazé biccác no goríba. In óilde dúkabaz ókkolor noiyaniya bosóror, noiyaniya macór, ín noiyaniya dúk ókkol, onora ínor hono hálotor mazé onora biccác no goríba. Cúde ek dhoilla gorí no, aró dhoilla bodhoilla goríyore dúk ókkol der. Yían ki hoi faro né? Hóde Arkanor bútore morkozor mazé usul ókkol báñgi félaiye, Arkanor mazé ektelaf ói giyé goi, afosor mazé, Arkanor mazé honó manúic nái, dui uggwá manúic asé dé, íno bicí mojburir sáte asé dé, en hoiyóre dúk ókkol der. Ín óilde mor báiyain, noiyaniya dúkabaz ókkolor noiyaniya dúka, onora ínor dúkar mazé no aibá. Hás goríyore añí yián hoi fari dé ki, onora fura Ruáingga koum, ín bekuf nái, sók fisóttu no. Zeto dhoilla dúka dibálla sók, ín dúka diyóre koumor muntu honódin háçai no faribó. Yián añáttu dilor mazé onorálla bóliyore akida asé. Ar añí onoráre yiáno húciyari dir. Muntu no endilla noiyaniya dúkabaz ókkole onorár dormiyanor mazé aiyóre dúk ókkol dibó, ar fitna ókkol goríbou, onoráttu ínore siní fela foribóu, ar onoráttu ínottu basi fela foribóu, añí onoráre húciyari dir. Alhamdulillah, Ruáingga koume, Ruáingga koume hók nahók forisó goríyore dúkabaz ókkolore siní faredde yíanor uore onorár becá becí cúkuriya, ar Allah taala onoráre hókor uore sabet kodom rakók. Ar añí onoráre yíano zanai dir, zedún cúrar báiyain edde ar cúrar báiyaindor fúañre mehénnot gorér, tarár becá becí cúkuriya. Allah taala taráre, Allah subhánahu wa taala taráre e mehénnotor uore, koumor hédmotor uore taráre Allah pake kaim rakók. Alhamdulillah, yar baade añí fura Ruáingga koumore yían zanai dir. Añárar ARSAr armi ókkole, ARSAr nojuwan ókkole, ar ARSAr komandar báiyain ókkole, añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullar wadar uore, etaator uore, nizamor uore sabet kodom tákiyore Mog bagi zalem loiyore hondilla goríyore lorai gorér, fura duniyaiye dekér. Añára amir sáfor wadar uore tákiyore zetodin foijjonto azadi no fai, etodin foijjonto añára Mog bagir hélaf lorai gorat tákiyum, Arkanor zominottú hono hálotor mazé no niliyum, incaallah. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununiye zendilla fura Ruáingga koum loiyore wada goijje, añára zendilla wada mozin Arkanor zominottú no niliyum, incaallah. Allah subhánahu wa taala, incaallah, koumor muhábbot loiyore, Allar dinor muhábbot loiyore, Arkanor zominor mazé añárar amiror etaat loiyore, añárar amiror wafadari loiyore, incaallah, hámica koumolla bóliyore añára lorai goríyore zaiyum. Fura Ruáingga koume Arkan Ruáingga Salvation Armylla bóliyore onora mozid dua goríba, hono hálotor mazé no fariba. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yían elan gorí dir, moidani mojlise cúrar faisala loiyore naibe spokesperson mukorror gorá giyé, zibar nam óilde Abu Hamdan. Yían añí fura Ruáingga koumore, fura Ruáingga koumor muúntu añí elan gorí dir, take onora buzí fara fán, onoráttu cók cuba no táke fán. Añí akérottí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zedún dipart ókkol asó, onorár becá becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, hás goríyore Daktor Yunusor becá becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, onora Bangladecór sorkare duniyar insáf goríya dhail uddá miliyore Ruáingga koumor cántilla bóliyore onora mehénnot ar kucíc ókkol gorí zodde yíanor mazé onora Bangladecór becá becí cúkuriya. Allah taala onoráre aró mozid toufik douk e mozlum Ruáingga koumor hédmot goríbolla bóliyore. Ar añí fura Ruáingga koumore yíano zanai dir, ziba Bangladecór mazé mumena añárar boin Khaleda Zia, Allah subhánahu wa taalar hukum accíl, duniyattú entekal ói giyé goi. Allah taala íbare Jannatul Firdausul Alar mazé zaga nosib gorouk. Allah taala íbar koborore jannator baganor bútottu uggwá jannator bagan banai douk. Allah taala íbare koboror mazé beci beci rehém gorouk. Íbar sualore Allah pake asan gorí douk. Onora zedún fura Ruáingga koum asó, onora yó íballa bóliyore becá becí dua goríba, mogferatolla bóliyore. Añí eddúre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.